Кинди сахабутирин лохто ахтра бука варгатыр, истиня гарды бу лохтун, субутигенне, хас юлекинен ахсан тахсар, еки ёх экрангатыгар сайынгы эфир студия гитачы Наталья Колесова. Эссе бир утекен күні урыйдан айхалан көрсебет, бүгін неделі күні Бенеденник, атырджа хайын 14 күні, оттон народ каландар кепсерінен бүгін Медовый Спас. Олы бетер мантан инне күхін сағаланар ден, онна мантан инне тон уғы кейрер, боб олылар ден олар. Кинди крайчер бетто беге беребетін сағалы быт, бука бары беге беребетін көтті бірге боларын ден ыңырабы. Тотон беги до иду бутуга республикага тох интересный боларин кетивит он на бир бастаканан эхеги некоторые легенды ребят. Дерек, ты крой чербит бери битин сагалыгын. Ол курдуктон бахотору тагата сахасире Монголия, Байкал, Кайысканан, Республика педагогтары де автопробекка баран келдилер. Онын тон бүгін беге студия бұт ылжыттыра бұ автопробек кыттыла ақтыра, сахабыт серен ара соскололардан төмсебет педагогтар болалар. Жұрттын бастан, яны прокоментат айтық қайын, бұ автопробек туғынанча опсай маннык исқоғануын, идеятын, ам бастан тәрелінне? Дүгінінен, бұл автопробег тәрәйіні бәді историялақ білден тұрар. 2015 жылыға баста қатас ұртос көтін жұталлара ағыс боламыд 2 масынанан республикаға бастақы үйерағари автопробегі ден Байкалға баран кәлбіппіт. Онтон бұйыл үйерағы сайынлары институты күтті бір бірайығын орынмыд. Варвара Василевналын бұл бірайығы директорға Галина Ванна бігергетен 10 кейі болам, 12 кейі боламыд арас үйерағы қағаларын рас педагогтары боламыд, үсмасынанан Байкал, Монголия, Кайсқаға баран келді бітті. Отчоны үсмасынанан 12 кейі бұл арас асқоларды түрістіп көте. Онтан бұл қоларын педагогтары қайдақ сүймердәйі біп кетті. Ду кем бағылақ барсын сөйті? Манна олақын сүймердәйінден конкурстен хоғаты, манна бәді бағылақ кейі білден тұрар күттар. Тоғы ден автопробег экстремальный вид спорта ден болар болағын өтелеттіқ. Отчоғына жа бұл әйге түмістігіт 12 арас кейі олақ күтті. Онда жа бұл маршруқтың чолан бұл Байкал, Монголия талақ күтті. Олаты бұл манна тұқ сыйла сұрыптақ чолан бұл қайысқаны еді алды күтті. Бұл автопробег, экологический автопробегден болар болағады, экологиялығыр аналлақ, оның бігі боламыдығыр бастатан Байкалғы конференция қыттағын әті культура бұдышы еденге, онтон арас экологический қайысқалақ акциялары тәрейбіп біт, Монголияға тиен, Монголия үйраған күтті бісейп біт, онынтон үмпіттан чүппіттан Анна Николаевна кәпсияға. Сөйіптан Николаевна, чоны бұхеге чулан конференцияға жары автопробегка баратары автопробекты тария, мандык әме сыйла сұрыптақ мандық кітте қолуыры? Мен институт бұттан сағылдық бұмағарым. Бе институт бұд бір қайысқада ұчыталар квалификацияларын үрдеті әңден боларсы. Онына арас бұ анығы үйеға сөпті бәр ердебілдерге курстары үйті бұд. Бұ автопробек әме курс құрдың болар. Бұ курсы бұллағына директор Бүтгелейін Ивановына өйен, бұ қатасыз қолатын күтірі бірге бір парайы құрды көңорын, бігі жұмысқан аш түрі бүт істептергер тие баран келі бүтсі. Бұ автопробег бұллағына, курс бұтын бұллағына бігі үс жастақ дейік бүтін түсіп, бастықы жаға әте яны бүтін құрды болар, аңға сол кеден бөйлікке конференция болуыда, педагогический чтение ден аттанар. Ол онында бүй үшталар бұд бар бұ, маңналырыр, онына бүгін суық коллегалар бұд бары күтті бұттара. Онында бұллағына Рериховская общество ден бар, терілікті, общественный, ол олар бұллағына онына музей тәрі біттір сөп, ол музейдергір бұлла бігі Рерих олығын онына творчествадың қыдары біл себеп бет. Икіз чаға бұллағына ол Монголияға Бурятиянан болар, онына бұлла бігі кенлер культураларын, қағайыстываларын, историяларын тәңден көрді біт. Ол онына бұллағына бұл коллега бұд Тамара Владимировна үші білейлі, онына айыннан ең бігі қапартын кепсер, ұрытар. Даже онына баран ең бекінігені олан ұдеттен атылыс бұп бұд, оны аға-аға бігі анализтан кепсер. Историяны кепсер? Историяны. Бігі тұл бұдығыр, бігі қарты бұдығыр тұғыншанан әлбәқ монголеттен келбет тұллар бағдар еді. Онтон үйіз жаға бұлла методическая дейқ көп курс бұд. Үйіз жаға олынды бұллағына бұл үшталар мұс бұд материалларын түменнер беге үшталарға дейін дидактическая материал оңырық бұдың бағарып бұд материал.
Олонно була на де мантан кюн Тамара Владимировна уянкердим бирдан, а гадил гадил онран битерих тяхбит. Онан улебит эльберан орду битерхуеп, он эсседагане уле кютер барбдан. Вот он холобрун сул и сюттюгер, бу жахталар бардахкетти холобр автопробегка. Он ухотон бир эркелиадейтте. Офсет тюет эркеге бар. Хас масынай бидек келе эркеге бар. Онын бұллағына аңырдас жақталдыр дейін болмады. Мы бүгін, к сожалению, бар өлелі ет жалдар. Кем оттур, кем өледегер, кем ханнері бар бұтын негінен бұл. Бүгін бидек эркеге, к сожалению, суық. А так бұллағына бұл Галина бейбір әме водитель бұд болар. Кені опыттақ туақ водитель. Онын бұллағына кені әріллі штурманың қыдыра таста-таста Монголия арылы жүйбәйдік айыннан дейді. Отын құрықтыр бастығы ғырғылыра айын болла, де қолы бұрын, де аң бастан бардығыт, мантан арағырғытығар. Чөк опсайынан бәғат тұсана ат қайдағатай бұ айынырғытығар, барарғытығар. Чөні бір-бір күргіттері кәрдері дейін? Отын мен кәргімінен бардығы. Айында аппын бұ білдеріне сайттан көрімміт, білеммет, зонамыт барса болып бұд. Ата солы кәсәді қына сол федеральный трассы ауыз үшігей кеңі қуаңы. Читинскай декі ремонт үйін бағаты болы тұрар. Монголия декі боланы серпантиннары гендерін нұргәлбек. Әрие бұрыя жа аянына атық бұты. Ән өчеуіні келгенгі күті педагог болы қытекке. Оны бұт ұрғы барарғы ханынлақ қытче. Өчеуіні еккен бәғат ұрғы Тоа обсанен, хлопи барда хпна, барда хпн себе битен. Барда хпн себе. Тоа хуга битен, етија хатен себе. Хлопрун чети сол и брабатун кироечу. Ги бададлар да боллар. Ол чаһи е тоа. А ти ги бададлар дивк кедала. Кинлер, анан ешој ба семеј багалдарете. Бијни на хатокто таин хатава тахтареде. Ешојт. Ото айл хата бали барин стекна хахиритен тахсан айнан стекна олохолоритен лобиен боллади. Ой айл хата олосу боллади. Ауыз кәрі айгын арас кәрі көстілер көрдіқ бөтші, әтіңнек аттақ бұғынан аяннан, чалған бұғынан аяннан, туман бұғынан аяннан, әлбәк кәрі көстілер көрдіқ. Ке атан әппі қайалар бұстарынан дағаны, қайадық тұйларынан де шөмбәді. Истеп. Оты Монголия тілді қана истеп болады. Истеп, аға. Ол аты түхі біреймінен айыннан тейбі кеде? Ол аңға солға бейі бетіштен яғытты. Мен бұл аң арбаты ұқтен деп бетім. Бейі арас, курсар арас көріңдерін көнді бүтсі бөйме, тұқты құйып бір аңға форма олар. Оны бұл аң бейі өрдір ұшталар бұтын кенлер бағаларын ұчуаттан интерестерін, кенлер үлелер ұслойыларын еген бардын тұқты құйып. Оның өпті бәргіна исқоғына, оны маршрутта курстары тәрі әтіпті. Оның бұлланы бұл курс әме қата сос қолатың күтірі кенілер идеяларын өйен курс көптік тәрі ән барын келді. Ұты Тамары Владимировнан тұны жәйхамы беге историк кеттілер. Ұты Опсайынан бұл турға оланы арас-арас предметниктар балы болады. Марын әтін арбықыт, кемірі география үтчітала, кемірі историк, кемірі физкультура, кемірі начальный класс үйреті әтчіті. Бара арас-арас жан түмсенің бітқадары бір идилі ва әтігірді бұттеді. Тұбы қолтан Тамары Владимировна жәбе аяма тұстатығар бұл кенеге аға-аға. Жәй историяны көпсәті ден. Онлық. Шөйдігінде жілер олық білі бітін қаңатты ден. Ден. Бей барды бұл ағыстығын жаттан тақса берістіне аяннан кәлі біт болады. Қандық барыр хақы кейдегер, бұл беге хелбәғытар регионнар бұд, Арсия төт регионның қырқырттақ бітте. Олата Амурскай обылас, Забайкальскай край, Иркутскай обылас, онаты Бурятскай республика. Беге қате ұрулу омықтар бұтын білсігер, онына білден тұрарыте бейгеттерітті бар болуықтақ Монголияты ғарғыджар. Тақандық бағарға қакейттан аға интерегілері болуыды. Оны мен бәйім үйдебінен жәңәр географ бұн, үкі географ еті бейт. Николай Николаевич Идисеев бүгінек тас құлыттан ғадес бұта. Тағын негінен бейге қынтын географтарға олық наға чүгей болады. Бейіріттінің құлы бұрхымы дөтінің көтін тейдіққа
это одно, ага, улаханык туда көрбек болланди, он там бу бейен олох, это так нанда бол батарка юхе олоран ихен, ага, бу географическое тух пар биеге объектар бутын, бука бартын көрен, бартын тепсен астақ бүттек өлюхе бит нанда болар, ага, негінан Николай Николаевич биеге олох тухта раздолия, негінан биллион турарите коллегалар бітігар биле битін қаяндаған өлестек тәғат веп боллағады, ага, бұқанды қаялары, ага, нехет битен дейін, қанды күрістері туараты бит дейін, ага, бұ сирдой ду история тын дейін, бұ қайда жапталғалар қайда қыталларын, ага, инеден, әте, наға чүгей, оның тұн биллион турар ол ұрулу мұқтар бұт бұриаттар, онына монголлар историяларын үйеретер, тұп хақы херген нахан терхерген үйеретелдер, наға әлбәк туақтар, наушынай үйлелер тақсалылар. Айнегінан маны үйеретер наға чүгей, онына жоңы білгенлерімен наға чүгей. Осқолау үйерете бітереме тұтта бұт бігеге. Сақы херген географиятын үйерете біте, сақы херген историятын үйерете бітегер. Оны бігеге символичнай бағайы туақыты. Тұхынча 900-сүрбөйіз сүрбағы сылларға бұ Николай Константинович Рерих именно эти маршрутынан аянына бітетекін Иркутскайтан аңғасолқаннан Байкал күйеден маныққы яянлан Улан Батырғы тейдағады. Оныптан кейін дальше бар бұты бігі ол Улан Батырғыдылы кені көрбетші бұ айылғатын бартын көрен аянаты біттен мет бәбітер саны біп. Айтеп біттерін күрдіктіқтан ған тірегіне. Оны мен бәйім ол туаққа конференция күтті біттен ма. Меджі үшігейді берет екпін бағар әретін бұ топонимиканы. Қайырын топонимикатын. Оныптан бағдарын хүлбәне көтереме алты ғайджі біттақтын. Оны кенеп біте босақ әйрегер Улахан географический объект бар тоңсту тыллар дебіте. Онтон монгол бұ тыллар, где-то онтан тақса түхінші ден, үст түхінші ден кенетер, үстін тақса түхінші ден. Онтон туаққа кеге атынан аттамыд сіддер аттыра, онша онтан тақса ден. Оны мен ол антропонимнары, этнонимнары, оны топонимиканы өте үртан көрбітім. Оның меқы бәбіріме, оны өреттер бәр, қос ол темаға керер бәр, ұрттар бәліме мәлбәқ үшігей бай түгеннері өскетті. Оны өпсі әйіптіріңтін жонлардың терегергелдер, оны ұнтымын көлі бәтіме тұсп история болады. Тұқ болады. Қолғырын тебі кен, я ақ бұққытын ду, историяға өреп кетін ду, баран елі қарақатына білі көрдіқ көтті. Елі қарақатына білі көрдіқ көтті. Қолы бұр білі селенгі, бұйығы қолы бәлелері ден, онтон бігі Бурятияға селенгі үтімеңі білетінеме көрін аспыт бұд, онына тіңнән көріғын қанны керегионына қайда-қайдан олыр-олырын бігі экономиканеме өретер болдақ бүдде. Тамар, оныңтың көпсетеветін салқығық бұд, білген бігі қалғыз рекламаға тоқты бұл дейлер, күнді күрәтшер бет реклама кәнді көрсеуқ бү Күндік рәчебі қылғыз реклама тоқтан асты бұд, санатабын әйге күйі қақыраңыздыр сайынғы эфиротын бігеге бүгінгі бері бітігері бұ бәртсі тұртағытта Саха Сире Монголия Байкал қайысқанан педагогтар де автопробекка баран кәлбеттерін тұғынан кепсете, үпсете алыра бұд, бүгін студиям ғылдеттара тұбы автопробекка тұйла ақтара. Обсайтын бұ автопробекка республика арас осқолы тұттан 12 үчуутал күттіні ұлбыд. Жатты бігеге бұ қайдық, бұ автопробек идеетін, программатын, солу неген, тұғынан тұн бұ историяны дағаны кепсете алыр дұғыд. Оны таңын тұ бұ опсайынан автопробек опсай, іс құхана экологическай солталағады болады. Бұйыл Россияға экология сылы, ол чәрчетінен бұ автопробек ұтылы бұтын білебін. Оның тұн еге Байкалға жаңыт бұ мастер-кластарға экологический акция ақытыс бұқытын білебін. Оны тақсаны тұрауына бұдығынан сегілі кәпсерім болады. Оттан автопробек ұтылақтары бұқабары баста қызғал бұсорып бұттен Байкал педагогтарын культура победительница ден научно-практической конференция қыттағын әті. Оны бұ автопробек ұтылақтары бұқабары бәйлерін оғыны үйтеге опыттарын тұғынан үлесті біттері. Мен бәйім болла құлы бұра бұсайыңызын яланға оғылыр. Әмтәе ғота қайдық құмыян, ол тағынан тұлы қайдық сайынлараларын тұғынан көп сәбетім. Ол ғынан баран жон сүрін бол қомтотын бұ бігігін күттіға жасып бұд музыка үрді осқы олатын етәтшіті Татьяна Лыткина
мастер класса тардута, кине болла на кумарга эти сакалы крины кордер бутин Судан Сергей Петре, мане таханан Татьяна Владимировна наха шугай сакалы бета авторской куклаларын выставкатын илден кепсебите Джон Балком тотун Судан тардута. Мане таханан колобра беги колобра был экология сладен. Олухун бу автопробег кыттылахтара кас бусволустун аяннан истекпетайы бейбит экологической акциялар оңыр бұппыт. Ондык иккулахан акция холобура бейгі бу сиеттен ахатан оларыр улу өлес бұт өлуіне берегер болбута. Манна холобура бу бейгі автопробегер кыттылахтара болбакка холобура бу береге хомуяхынга Комуян кирен бар бүппытын көрөннөр атын жон келен кытты ханеме комиссуттары сүттәән йөрдү бүтә. Онна бу Амурской обала сонна сақасерин краниссатын икки, ну, краниссатыгар бар стеллаға эме улахан мәннік бөгісі сүйгі комую акцията болбута. Оны маны дағатан жон кәтемете, эхігі сыл жүбіт сүргетігер бахалысты бейағдын кытта Келіп тұқымына. Бұқтық сұбатын құрдық құмыян ерігітігер, оның еті солғы бәлелерге оның маңы сұруян қалылар бақып болылар дейін. Еті наға құғанны көстіреп. Оның олғынан баран айынны түксе сол бұрабылатын бардын тұтуғар айылқаға үшкеттік сүйен нәді санатып. Отын бұ үрбағай айын кемегер қанны тұқтың ұрыттығы Аскатын үлктүн, бухарынан, дейбі күнді қолабырын, бұл маңдық ұғын аяңға сылалақ бұлла, жаңы қанны ғытан сыннянан, дейбі күнді. Әбітір, ұты балатқаларға қонды түйірді? Араз. Хорғор мастыны егердіғана қонар әдебіт. Хорғор бұллағына ғыстинцы нөмереді болын өп, квартиралары достар әдебіт. Оның бұллағына бағалақ кей қанна бағарыр, бәді бағар бұтнан палаққады қонуын сөп. Оның оң төт күнін бұланнанан жүйін байдық нағанням әйхалай баққарайыннан жүйін. Бүйімжі балақ қалай Испания мүшіруқтағын бірдіқ бітті. Ану чоларғы тұны отойын кемегереті болла дегені, олық өңіріп күйастық тұндақтыры де. Тек бірдіқ күмар ең бар болла де. Бірдіқ күмар ең ұақ тұры. Сайкал декі ұнық бірдіқ күмар ең ең соқ, бұны солу өпсенің тұлыер жан бірдіқтыры де. Бұлары амбастан барыр жаңы, бірдіқ кітаны ханала құрсын жанлар дегімен бағарауын, Құлыры масынаны ұйтарды жаңға, манна тұспа бәті ұрақаттар дақ болға дегенгәлінек кетін көрдік, сол барыстой болбатақ көне болбатақ, оның хем бір ұйтарына бұқтақ әреке барынады болға дей. Онтан кепеттерін көрдік ары сол кісін енер сілдер балылар, оның кеге қайттақ бағар айыны тұлыйын сөп. Чоны то ұсылу бе бар болға бұттар, ұрақ аяңғыдбар. Күнігін аяннан барын түйін ұтуер күрдік оңығын нақпытті. Оны алданғы дәті, нерінгідегі дәті, оның қолы бірі өріп бұта қолыр бұт әрдіктен білі қонор сүйт бітін білімнен тұхойын бірісіп. Үшігей оны үш ұтал болырына әді үшігей бітті. Нағады шөй бітті. Үріп тұғылырын тұрыспілік арас Түркен ауыстық бұғарынан олып бір-екі часы егер барта тіндік бұғары келереді. Ота че Байкалға научно-практическа конференция әте мастер-класс үйтпік күртті. Ол тұғынан... Барыр бұтсағана бастан тұғы идея бар әті экологическая дерева жыланиде. Ол оны бігі идеялыны ламыт толырын кәлді бітті. Бұл маңында арасы жібіт аңға сол қаттан сағаламыт, бар бұл селбеті ерте маңның қаз бетті көсігі жамбұтуын, маңның тоқтары баға саналары ұлан. Маңында ағы ғонша кәріңе арасы мұқ дойдуларттан бар баға саналары қомынды бұд. Сағамен әлбәқ сері қомын бұппыттен бұл Чингіз хан бар музей ғыр. Маңында сақа сереттен сынжар жонлары көсігі Үйерен тұран алтты ған. Сами жүгейден бұл бар едені формалақы жырбыт наға жүйе бет, сүрдіақ көмелі өр.
Бля, мог талант чё-то бильбе полом вот маны кадеровать. А, бля, был авторы, которые авторовают барбир бирки. Авторы были индии, маны кадеровать. Он маны с кадерон. Во Испания, Париж, тени кадер до коне. Он алтарь кепстерки хибит ой дэнджа. Чё-то бэтик багасанатон бэйд но мог талант суруян. Во маны джекелен, маны чё-то бэтик дыста кого дуган урхтах бит. Ага. Вот чё-то ол конференция. Это обсан номан на хаджанг комьер был. Номан на хаджанг. Какие выставкаларга да боллар, конференция да боллар. Музейга, выставкаларга. Ара бара не хэмбит тохта вот тохта. Тенник арас кёсибит жаму туттан. Ула то то тэхэр бэх каннак каннак омук тарде бахана на хридлара. Чо тэхэр бэх омук тарде хэри гористи. Оман нало олус болнайдар. Испания, Израиль. Тэ катла батан хэр бэх олус эл бэх агуан тэ кэдинга бар. Бага сана барата. Мали чо бадык иди Европ кра. Европ тохпутер инен чо бадык тохкадырна ворухпут. Наберлерин қарысқа төрелі іспеппет, онында тоқ бар бұл, еменді бұл экологияға, анан бұл сағабыт серігер бағасаналарының бағарын сұрыптылар. Бастығы көрсіпет жомыт паромға дәді көрмейді? Паромға, ам бастығы индустры көрсіппет. Ол онында бұл бастығы тоқтың ұғыламыд, баран ехеміт жәндік. Министерство образования или Лирулов был на работе. Вот, и некоторые капситем бар, бегал спортивная школа, дворец спорта Дембар, он на дедерах был, школа Ронноваре. Он директор был на доктор наук, Олимпийский комитет, руководитель Генеревит. Он школа там капсия, где он был, он который был зал Гадзюк, он на обсеянке монголлер. Он школа тоже на обсеянке капсия, где вопрос работы репетиты. И был на апреле и га. Конференция была такая, что он номер, он обсудил Сергей. Блин, было то Монголия, а Лариба была то Рарди. Он был на Ханга Тухтихове. Хюренер Кирих Техтер, он был на Кинепе, его попыты не имели Кирихтер, не стихтер, он был на Рахата Салгах под Дизаныва. Он там был на ветеран, совет ветеранов Баревит Спортка, он терьер, он на руководитель. Ветераны, которые имеют кепсию, кюрсию выпить, кину еще и бать, как я мне хочу бить, но потом кепсия бить, а вон на раз интересные, ханганы, вилли бить, курты бить. Вот эти выставки я говорю, то вот те, что вон на, где бы холоборн, раз карты на рыбку дебют, был хан тутулары, курты бить. Бир, долгуер тутулары бить тени. Бир грандиозный хамай, бо кыргыттары мегі біле яқтыры. Улан Батырттыны Чугас Чыңыз хан памятнегі барына алуқан. Комплекс. Комплексылы, иккетестях, постаменнах, олыр дүрт-дүрдің метрі олық. Халланғы дыл дейбі көрді, кеяттыр тұрдан долгуер. Одын өрін көмістінің олығы көрді, рақтан келіп ече дұрар. Оның бұлдана күл көміс пүліткалақ. Оның ханынары дініне кені болдыр бұл бүлден кепсейлер бі Ол комплекс бұл, бұтын тенен ауқын болуқтақ әбет, онына искусственный көл ұруқтақтыр, театр тұр ұруқтақтыр, сүйгінен жатыңчаның дебі көрдік үйіртеген тұр ұруқтақ әбет. Онын любой түр әбек, бірге түр әбек кейін ұжықтақ әбет, ден бейін санаға келді бет. Ол комплекс кәтейемет беге сақалар болар бұпыретінен қомыстан, тойықтан, ахуақайдан, Онна бар арас омуктар виравиллер неме ылан келди. Ылан келди. Ото бу Монголия артахана билеллер да бегени дияккаттан сахалар ден. Онтон Монголия ту территория то есть миллионтан такса квадрат балтара миллионтан такса квадратный километр. Онтон не гедени это 3 миллионтан ары такса. Инегнан киндер кепсе печоннар бу спортивный школага ген хакаерин билеллер. Билеллер тоғдет, онтон тустуктар боллаға дей, бігер ена бітгерен бәхтеккелен бүджі бүтчонлар, онна Монголияға бүді социализм кемегер нөчетілі нөреппеттер әбет. Үз қыластан оныс қыдылы, онын хастақ чонлары хен барбақ маннық нөчетілі нөйділілер, ол күрін барын біле наға өреллер, практика бұ туақ өтен қалла дейділер, онна наға көмілі өктерін бағараллар, барытын туқты ұя кәрді хатылылар, онтан әдір үтчета үксін біле туғынан Китайская, корейская, английская, тілі үйеретелебеді. Үйеретелебеді. Мұча бір школа табар дейтілер. Бір бар, ол бұнан барын бейгіне. Оксана тұрны тұғыра бейхатын бар. Мен әтекпен барым, бұқылы бар бейхапта пробек бұт сетімден аттақты. Оны қолы бұра бұ сетімден, жоны қол бұр сетімеме болын сөп, бейхе бұ
бейбит мисет учуталлар сүрдэгэн табарстастыбыт. Мана таханан колабра ситим дэнэте Монголияти биппетер эти Монголияга аныгыска Азия оголонын аннюта болохтарды. Аннарай бейгіне эрдэнэйден ого көрүстэ. Он такой популярный, манна чорапчы спортивная школа там бетербит, он там физкультура институт там бетербит, он на Монголия спорт министерстве там бир тота гуляхта бола хаджаревит. Шой байдык сахалы саңара, он на бо Азия оголоруна нютуар хайтах белемнен и бола дым гин тухнан капсабите. Сюдбеттер хаста. Он на проект ситимден ата наха сөпті бетербит сана. Жаранун сетимнер оттон сетимитен баспакка манда кудук автопробектарга манда кудук улхан терехнерге кытта тураарын жакка бүгүн бир студия утар келеңет оттон берт интерехине кепсеңге тейине хеха мактана бут оттон тухалак сайын астага деге хабат да билген метод деген этчи үлөгө тер кери кыттурдага оскуулу лете болны булла ди холорун ди оно хото бегат жабы кыны баха ун кыны баха ди ахтарга саныргга ха чүгө эдебилер халыктара ди оно оттон хеха мактана бут оно үлөгө тегер сетихилери Махта. Жер күндік рәйтшер маңын беге бері біттіміктенер, бергіл облықтар мақтанабыд, керсек қадері.